Dava tut odgovornost anglo Devel hem o Hristos Isus, koj tano spremno te sudinel e dživdenge hem e mulenge, koga ka avel ov hem oleskoro carstvo. Propovedin o slovo, ov izdržlivo hem ačhov ko dova, ko vreme hem ko nevreme. Vaker kote grešinena, vikin lenge, neka ovel tut baro strplenie te ohrabrine len hem te sikave len. Soske ka avel vreme koga o manuša na ka podnesinen te šunen o pravo učenie, nego sprema ple strastija ka birinen peske učitelja, baši te ovel olengere kanenge šukar. Hem ka iranen ple kana te šunen taro čačipe, a ka iranen pes ko paramisa. A tu, ov džangavdo ko sa, trpin o cidibe, ker i buti sar evangelisti, ker dži ko krajo ti služba. Soske me veke čhorgjovava sar žrtva, hem o vreme mle džajbaskoro alo. Margjum man šukar borba, završingjum o prastajbe, hem pazingjum i vera. Od akana po adari spremimo tano mo venco e pravdakoro, so ka del le mange ko odova dive o Gospodari, o pravedno sudija, hem na samo mange, nego hem sarinenge koj zamangle oleskoro ajbe. Dikh so šaj te kere te ave so posigate ki mande, soske o Dimas mukhlja man. Soske zamanglja o avdisutno sveto hem gelo ko Solun. O Krisken gelo ki Galatija, a o Tit ki Dalmacija. Samo o Luka tano uza mande. Le Marko hem ana le tuja, soske mange tano korisno baši služba. E Tihike bičhagjum le ko Efes, koga ka ave ana i nametka so mukhlum la ki Troada ko Karpus, hem o lila, pogotovo o pergamentija. Okova či o Aleksandar kergja mange but bilačhipe, o Gospodari ka platinel leske sprema oleskere delja. Hem tu da pazin tut olestar, soske gelo but protiv baši amare lafija. Ki mli prvo odbrana nikoj na sine mancar, nego sarine mukhle man. Neka ma te pišinel pes lenge greva. Ama o Gospodari ačhilo mancar, hem dengja man sila za da te ispolninel pes o propovediba preku mande, hem te šunen sa o narodija, hem izbavingjum man taro e laveskoro muj. O Gospodari ka izbavinel man taro sekova bilačho delo, hem ka zapazinel man baši plo nebesno carstvo. Oleske slava baši večna vekja. Amin. Pozdravin e Priskila hem e Akila, hem e Onisiforeskoro kher. O Erast ačhilo ko Korint, a o Trofim mukhlum le nasvalo ko Milet. Dikh te šaj te ave angleder o Jeven. Pozdravinena tut o Euvul, o Pud, o Lin, i Klaudija, hem sa o phralja. O Gospodari Isus Hristos te ovel tle duhoja, i blagodat te ovel tumencar. Amin.